are we supposed to do? Live in a time like this. What's the fear of the news? So we can live in peace. Calladito, ¿eh? Ni una palabra, ni una palabra. ¿Sabes quién soy, no? ¿Eh? ¿Tenés idea de quién soy? Pero un cachito que me acomode. Mirá, mirá quién soy, mirá, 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 mirá quién soy, mirá. Mirá lo que soy, mirá. Mirá, ¿te acordás de mí? ¿Te acordás de mí, ah? ¿Te acordás de la deuda que tenemos? ¿Eh? ¿Te acordás? No quiero palabras, ¿eh? Después te pido. Ah, no, después te pido, no tengo ni un mango. Ah, ¿te acordás ahora, no? Al fin te voy a encontrar, mirá. ¿Ves estas hojas? Estas hojas, ¿ves? Estas hojas sirven. Por lo que me pasó, estas hojas sirven. Pero mirá lo que tengo aquí. Estas hojas que tengo, estas son las hojas que a mí no me sirven. ¿Me entendés? Y esta discusión, si fuera auspiciada por Lobruno Automotores Sociedad Anónima, la podría decir. O por Expreso Lobruno, ¿eh? De la Avenida Aguirre. Pero no es auspiciada por ellos. Entonces te voy a hacer claro. ¿Te acordás cuando me pediste 10 mil pesos? Me cayó la inspección y tuve que pagar una suma de 700 mil mangos. ¿Y sabes lo que pasó? Lo peor de todo es que se me fui perdiendo la voz. Me enfermé, me agarró un hongo en el pariente que no lo puedo usar todavía por culpa de todo esto. No tengo un mango. Mi mujer se fue con otro porque ganaba más. Perdí todo. Es más, tuvimos que vivir un tiempo en la casa de mi suegra, donde mi suegra me considera un dios, porque sabe que existo, pero no me puede ni ver. ¿Y sabe cómo me dicen en el barrio? ¿Eh? Novia fiel del oeste, porque ando con un solo vaquero. No tengo un mango. Mirá, tengo la misma camisa de la grabación anterior que fue hace una semana, porque no podemos pagar una camisa. ¿Te das cuenta de la pobreza? Mis hijos, llego y me dicen campana. Apenas entro me dicen pan, pan, pan. Están muertos de hambre. ¿Vos sabés la idea del quilombo que me...? No hables ni me mires. Déjame hablar porque esto lo tengo aquí. Tengo unas hemorroides que no te das una idea lo que es sentarme. La otra vez fue un curandero. Me dice, lo voy a curar por el ojo. Me dice, por la iris. Y me dice, usted por lo que veo tiene hemorroides. Y me dio tanta bronca que le dice, entonces ¿por qué no me miras a través si tengo cataratas? ¿Eh? ¿Te parece bien eso? Yo no doy más, no doy más. Te juro que era algo que necesitaba desahogarme. Y no es el lugar ni el momento porque la gente pasa, nos mira y qué sé yo. Y hubo una amistad de tantos años, mira lo que tengo en el ANSES. ¿Y sabes qué tuve que hacer el ANSES? Fui a hablar con un abogado. Y le dije, ¿cómo voy a hacer? Me dice, no, vete vestido de pobre, así crean que no sos pobre y no pagas tanto. Pregunté a otro, ¿cómo voy a lanzar con todo el quilombo y la deuda que vos me dejaste? Me dice, no, vete bien vestido porque van a creer que sos un tipo que paga y no haces. ¿Y sabes qué me dijo mi mujer en ese momento? Cuando yo me casé con vos, no sabía qué ponerme. Si una minifalda, si ponerme algo llamativo, si ponerme una tanga. ¿Y qué tiene que ver cómo me esperaba la primera noche con el ANSES? Es que pongas lo que te pongas, igual te la embocan, ¿entendés? Entonces ese es el quilombo que tengo con el ANSES. ¿Ves ese papelito? Y yo ya no doy más. Esto tenemos que arreglarlo de una vez por todas. Yo te digo una cosa. Te digo una cosa. Ah, mierda. Hola, sí, querida, ¿cómo te va? No, todo bien, sí, es impresionante la cosa. No, la gente pasa, no, estoy aquí en el banco, ya hablé. Espera un segundito. Voy a llamar, hola. Mire, con el 911, sí, me parece que estoy a punto de un paro cardíaco. Sí, estuve muy nervioso y me parece que te estaba subiendo la... Me estoy muriendo, che. Pero yo quiero que solucionemos esto. Por encima, mi mujer no tiene seguro y la forma de matarla. ¿Sabes qué vamos a hacer? Pagámelo cuando puedas. Y estoy cansado de disfrazarme de mina, boludo, porque acá hasta me senté. No tengo gloria, no tengo hijos, pero ¿sabes qué tengo? Dignidad.
llama al 911. No me jodas de nuevo y marqué 119. Por favor, te lo pido. Break your poor little heart. Don't let no one get you down. 'Cause your storm will bring no calm. You will be living in raging force. You'll be sorry the day you were born.